baravuga ngo reka tugende hariya ku bitaro. Na Bishop yarabitangaje hano ngo abantu bose bagenda hangaha kwa David ngo baje ku bitaro. Turagenda na Raheli ngo dushike, arambwira ati jewe sinzi uko ndimukumva ameze. Ndimukumva ameze nk'ukuntu umuntu yaje gutaha senda nyina azabimenya 20 turapfa, ariko azabimenya umukiranutse oyaye azabimenya. Raheli yamavuga ngo jewe ndimukumva sinzi uko meze, ndimukugenda ariko mu mwanya nkama numva indwara kandi barambuye, ariko nkama numva ndibwe, mu wundi mwanya ubwenge bukagaruka. None nduzokira nta mpamvu tikandi uko wavuwe. Imana ishimwe kuko Raheli yagiye mu bwambi bw'Imana. Tituvuga menshi, Raheli turamuhamije imbere y'Imana. Wenda kavuga tuyise umwana wanje yanakubona yuko sandakubwire ukaguma ukagendera muri ya makosa wowe utazi, ariko mama kwica kintu ntabwo yigeze agikora. Ambera umubyeyi mwiza, nyakosa kakanda kamwe atakakanto gakoze ukutariko gakora ukunguku. Ndamushimira, yambereye umubyeyi mwiza. Magambo makeya rero tugiye kuvuga ntituvuga abe bose, ababurakeye ntitwubona uko tuvuga, ariko nukugira ngo duhagarara hangaha mureba abantu bose basenganaga na Raheli. Kandi Raheli ntidufite amagambo maremare twumuvugaho, ariko kandi si make, ni menshi twovuga menshi zorenga turayazi. Ngaho reka Patrick tube nk'abasoma ijambo ryanditse hano muri Yohana ni kuri 5 no ku 35 naho honyine gusa niho usoma numara simbisobanura singiye kwigisha, ariko tugiye kuvuga amagambo make kuri Raheli. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 5:35. Yego. Uwo yari itara ryaka rikabonesha. Yego. Kandi namwe mwamaze igihe muhimbawe n'ukwanka kwiwe. Amen. Nuko urarangije. Kandi simbisobanura ni ikinyarwanda murumvise. Uyu ni Raheli duhaye tuvuga ico tuvuga cyose turaganisha kuri Raheli. Raheli ndavuga amagambo 3 nimara mpeza abandi nabo bavuge. Raheli njewe namumenye muri 90 n'ibindi bike. Namumenye tukiba muri Kongo, ndamumenya hari ico twari duhuriyeho, ndamubona ndamumenya, kandi ibyo ngibyo byose twari duhuriyeho ntaco yankoreye nabi. Nama mumenya ubwo mumenya mu buryo bw'umubiri, ngo mari dushika hano duhurira hano muri Burakeye, mumenya mu buryo bw'umubiri n'uburyo bw'umutima. Kandi kuvuga iryo jambo riragoye kuko abantu baza bavuga ngo kuko umuntu yapfuye. Oyaye tugiranye imyaka 7 na Raheli, kandi imyaka 7 ubaye utamesobanukiwe uwanyu ngo umuboneho ikintu cyangwa ngo ubone nimba ari kibi cyangwa ciza, uko ntabwenge ubufite. Njewe twari tugiranye imyaka 7 naha twaturaga nawe kandi buri gitondo. Raheli ico nshatse kuvuga kuri Raheli yagiye mu ijuru. Abaza baja mu ijuru nagize ngo none bameze nka Raheli. Ntaco nabonye kuri Raheli ico tuma ndatekereza ko Raheli yagiye mu ijuru. Raheli yagiraga umwete wo gusenga, kandi Raheli mu buryo bwumvikana mu buryo bw'umubiri, Raheli yari afite ibintu byari bikwiye kuba bimubuze ngo turebe kuko Raheli atoja mu ijuru. Oyaye yari afite ibintu bigoye, yari afite ingorane zikomeye, yari afite ibintu byumubuza nizo abantu bokeka, ariko muri izo ngorane zose Raheli ntiyari ameze nkaho afite izo ngorane zingana zityo. Raheli yaje hano abafite nyina w'umurwayi w'umukecuru udashoboye, ariko Raheli nta munsi yasibye muri Burakeye. Yosiba nkuko nanje nasibye n'undi yasibye, kandi gusiba gasicaha. Yosiba afatiriwe n'ikintu nyenaka, ariko tutovuga ngo none ico ngico yari yananiwe ntibikunda. Ariko Raheli yaje muri Burakeye iminsi yose. Ijambo rya kabiri ryerekana uko umuntu ameze nuko azoja mu ijuru. Raheli yagaza nezero. Raheli yasenze iminsi yose mu myaka 7, yasenze iminsi yose guhera n'akazi rimwe ukageza na 5 na niyinga. Twarasenganye na Raheli habe nubwo nyina yaje cyangwa ntazi. Nyina taza dufite ameza, ninja bagaza uja guheza nyina warahera ameza iri. Ndabazi nza abantu bose babanaga na Raheli.
nzi n'umutima wa Raheli narawumenye ntaco twigeze Raheli naje mu ijuru gusa ikintu cangoye ni kimwe nuko Raheli yarwaye akagira umunsi nijoro ariko ntabumbitaho imfana none se ko sinabimenye ariko kandi we nari mbizi none kuko ankeneye naje nari mukeneye ngo tuvugane ariko ico twavuganaga kwari ugusezerana gusa Raheli yasenze iyo minsi imyaka 7 yasengaga mu gitondo kugeza na 5 imyaka 7 irashira Raheli yagiraga ibyishimo kandi ngira ngo none mubazoja mu ijuru nivyo baba bafite kugira umwete no kugira ibyishimo akuzura umwuka w'Imana nivyo bigize ubukristo byose nabibonye ko Raheli kwari bitatu Raheli yabaye neza Raheli yatumereye neza Raheli nagende agiye mu bwami bw'Imana Imana imuhiruhuko mu bwiza mu ijuru none ntituvuga byinshi ko turahamya Raheli ko turamuhamya bikurikiranye n'ibyo twabonye kuri we jewe tugiranye imyaka mike naringize 4 uyu no wa 5 ariko twabanye hano muri Burakeye buri munsi habe n'umunsi yasibye nyina yarwaye yagaza duhamagara kuri telefone tugira urubuga rwacu akavuga ngo narwaye mukecuru yarwaye zerekana kuko yari afite umwete kandi abagira umwete wo gusenga nibo bazabanesha Satani kandi unesheje Satani abagiye mu ijuru hari ikindi uwo mwete naje ndawuhamije imbere y'abagabo kandi abantu ntibazabamenya uwundi nk'Imana ariko bazaba mumenye gice kinini cyane abantu bakoze mu makanisa njewe nabaye umuhudu mu myaka 70 mbu mwarimu mbu mupasiteri kuganza abantu uzumenye uzi gukora uzumenye uzi gusenga kutari bene kurya ko gutonda hari ugutonda hari abafuwasi mwikanisa abafuwasi sino ntawe mvuga ariko barahaba ariko hakaba n'abantu b'inkora mutima uzubona afite umwete wose Raheli yagira umwete wo gusenga ico ni kimwe ikindi Raheli yagaza yuzura umwuka wera umunsi yanezerewe tukamubisaha ngaha kandi yagaza nezerwa ari yakamaza hano mu ibarabara umunezero ni kuzugira ico kimunezeza tukagishingiraho kumuhamya nta uzunezerwa n'ubusa umuntu anezezwa n'umwuka wera ikindi muri Burakeye twadukora twadutanga amafaranga hari abana tubana bazabaja gushaka tukabaterera kugira ngo ubukwe bugende neza hari abaza bapfa kuko cyakora muri Burakeye sinzi haheruka kugenda undi muvyeyi hano aha yavuze ipendo mbona aricaye nayo nicaye hariya ndahaguruka ndagenda ntesubayute ati nsengera ngo mfate mu mutwe wiwe numva kuramanuka ngo debe ati ndapfuye n'iryo jambo yaherutse aragenda naraheri bimeze nkako Raheli mu byo gukora izi faranga dukora tuhaye tugira ngo dukorere abapfuye duhaye tubasura abashase abagize ibindi bibazo tuba tuzitanga kugira ngo dukorere Imana ntimwosenga umureke gukorera Imana ayo masengesho akabara amanyaba ariko iyo mirimo yose Raheli nagiye mugenzura ndeba hari n'abandi ntavuze ariko bari hano nabo nukuri n'urugero nibafata uzovuga kandi nanje nimfa nimbaza mbikora muzomvuge kandi niba tazibikora muziceceke abantu bazababesha mukiriyo timukaza mubesha mubiri muza muvuga uko umuntu ari nanone uramugira mwiza nemba atari mwiza niwe uzomwishiza se tajuruga dufite haba nubwo yobu wawe tukazuvuga uko wawe atari uzuvuga uko ari nagenda gende kandi batagiye nakazi kiwe si wewe ariko Raheli turamuhamije imbere y'abantu n'imbere y'Imana yagiye mu ijuru gusa jewe barampamagaye pamagara bishop ati ngiye imodoka iraje mugende iraza ngo tuyo gushika aha ngaho umwana umushoferi araduhamagara ati baravuze ngo ararangije ya pai ariko naje kubitekereza ntako twavugaga nibwo bwa mbere se umuntu afata duhahagaze ntako muza musezerana nukuri nabonye umusaza yiwacu atuma ngo ni tuze dusezerane ngira ngo none hari cavuga ikiki
uwaje mu ijuru sasezere ariko ati ni mundebere yahuzuse cyangwa iki keka icyakora iwe yararirimbye aririmba indirimbo ngo iminsi irahita vuba ngo irahita abantu bapfa ngo kandi batamenya umukiza aravuga ngo hariho ico twokora iyo ndirimbo twarayisigaranye hazaba umunsi namukumbuye nkayiririmba yagaza kunda kuririmba cyane rero Raheli nagende kuri ibi yakoze umwete wo gusenga kwitonda Raheli bacu imyaka 4 nje turaturanye hano munyakabiga umuntu wagito ntiyogira umwaka mutaramumenye hazavuga hazakora yakora ikintu kera hari bamwe namaze kumenya hari no kuja guhura nkamangira ntyatu y'uyu yose itara ariko Raheli ni yari umutakatifu nukuri yavugaga buke yitonze kandi ukabona n'ibintu byo mu mutima sukwiyorobeka ntawo kwiyorobeka ngo umwaka ushira ufata uwundi ushire ntibikunda rero Raheli Imana imwakire mu burukira bwayo turamuhamije tuzohora tumuvuga hano muri burakeye ariko mu materanira ngana gutya turamuhamije mugende nta mashaka Imana imwakira abavukanye biwe mwihangane bene data hino ukuri yagiye pi mwari kumuvuga ngo yarasambaga abakristo tuzadusambaze numvisha bavuga ngo kitugitera amaguru abazi mubarashize nuko amusohoka pi ale Imana yakirira Raheli barakoza baburakeye Imana ibaho umugisha oya yentuvuze nabi Imana ishimwe haleluya nukuri dukwiriye gushima Imana umugeni yagiye iyo umuntu w'Imana yagiye dukwiriye kugira ibyishimo mugahumurika tuzamusanga Raheli yagiye mu bwami bw'Imana Raheli yari inshuti yacu twazaga tugenda mu wiwe tukicara tukabasura n'umwana wiwe arabizi n'umuhamya n'abavandimwe si ukuvuga ngo nuko yagiye ngo nko kumushimagiza cyane ntibishoboka ariko Raheli yagiye ari umugeni yagiye ari uwizigirwa nukuri Raheli baravuga ngo reka tugende hariya ku bitaro n'abishopu yarabitangaje hano ngo abantu bose bagenda hangaha kwa David ngo baje ku bitaro turagenda na Raheli ngo dushike arambwira ati jewe sinzi uko ndimukumva ameze nk'ukuntu umuntu yaje gutaha senda nyina azabimenya 20 turapfa ariko azabimenya umukiranutse oyaye azabimenya Raheli yamavuga ngo jewe ndimukumva sinzi uko meze ndimukugenda ariko mu mwanya nkama numva indwara kandi barambuye ariko nkama numva ndibwe mu wundi mwanya ubwenge bukagaruka none nduzokira nta mpamvu kandi uko wavuwe Imana ishimwe kuko Raheli yagiye mu bwami bw'Imana ntituvuga menshi Raheli turamuhamije imbere y'Imana agende mu bwami bw'Imana abone uburuhukiro bw'Imana tuzamusanga icyo tuzi turiringiye natwe tuzamubona Imana ishimwe Raheli ko yagiye koze mukecuru Imana mu mugisha kadusabe umuryango w'abahire namwe sinzi gabo mwateguye batanga ubuhamya ubunyine cyange bafite uko babipanze gari w'abahire ariho n'abayashunga murakoze abavuye gutanga amajambo ubundi kandi tunashimira famiye kuba yarafashe uyu mukingi by'umwihariko reka nanone dushimire Shengero Gerizo des Âmes ikomeje kutubera muri ibi bikorwa yafashe iseremoni ikabiha ihamye uyu mubyeyi wacu turabashimiye cyane rero kubw'impamvu z'umwanya umuryango ni munini uyu yari umubyeyi munini yari umubyeyi mu bahire yari umubyeyi mu bahayashunga hose yari umuntu munini kandi ibikorwa byiwe ni birebire ntitwobivugira aha ngo tubirangize rero kuri izo mpamvu sinumva ko none abahagurutsa ngo famiye runaka nimuze hano turahagurutsa abo baza kuvuga kubera kugira ngo ducungure umwanya
kubera impamvu z'amasaha kandi bitwabigiriye kugira ngo ejo dufite ceremony ndende tuzoyitunganye neza abantu tuzoba batwitabiriye baje kudufata mu mugongo nanone nabo ntibakarambirwe tuzokorane kugeza turangije niyo mpamvu twiyumvire koko hagomba kugira abatambuka nanone bagatambutsa amashimwe y'umubyeyi wacu bakavuga ibigwi bye kugira ngo ejo tuzobone umwanya ukwiye rero reka dutangize turasaba pasiteri wamuyoboye muri kanisa rya Rurambo naze agira icyo atubwira turakorera ku masaha ni birebire ariko muzoza mugenda muvuga kugira ngo mutange imyanya ku bandi murakoze Imana igungusha bundi nyine murakoze baduhaye uyu mwanya kugira ngo tubashe guhagarara hano kuri uyu munsi mukuru wa Raheli mbere nashima Imana kuko yampaye uyu mwanya nari umunyantege nke numva ine mubiri bidakunze ariko bambuye ko Raheli yarangije bambuye mu gitondo cy'akazi rimwe ndagira ngo twabyakiriye ukundi ntabwo bari bizatubwira ko yarwaye ariko baratubwira ngo yarangije Raheli nk'uko wavuye kubivuga Raheli twaramuyoboye twabanje gukorana na papa we umwanya ararangiza nitwe twamuhanze dusigarana nyine n'abana izi ntambara ziraba turatandukana ariko dutandukanye nanone turongera turaza twese duhurira hano i Burundi dushitse hano i Burundi kibabwira kuko narababaye sinabona uko mbabwira nabanje kubabazwa n'amagambo atatu Raheli yari hariya nyine aye kurera umubyeyi bavuze ngo yapfuye ndavuga nti satani zigira gute Raheli ni upfuye aciye kuri mukecuru yo ni ijambo ryambabaje ijambo rya kabiri nasubira kureba Espoir navyo ntinibura bapfuye yamwubakiye amagambo arambabaza ariko turavuga Raheli kuko abantu bavuye ko bivuga iby'ukuri Raheli yari umukristo Raheli yari umunyabwenge budakunze kumera nk'ubwo abadamu bagira ubwenge ntabwo mumbabara ntimwovuga ngo turabasuzuguye ariko Raheli yagiraga ubwenge bw'abagabo Raheli yaritondaga Raheli yari umukristo Raheli dushitse hari Muyinga twarahabanye twari kumwe n'abantu batari bakeya ariko twafashe umwanya na Raheli n'undi musaza Enoki Kabirigi narababaye twageraga umwanya wacu w'amasengesho tugahurira rimwe tukaza tugahurira mwacu tugafata umwanya wo gusenga bwasha tukaja kwa Enoki tugafata umwanya wo gusenga bwasha tukaja kwa Baraheli uwo mwanya twarawugiraga twari kumwe n'abandi hari Muyinga ariko nta bandi twabanye muri uwo mwanya Raheli yari inshuti yanjye kandi cyane muri abantu bose twabanye nta bandi benshi nari mfite amanomero yabo muri telefone
keretse wenda muri famiye nyine yacu, ariko mu bandi bacu bose twabanye nta bandi nagiraga amanomero ye. Raheli twabyuka akaduhamagara, n'umudamu nanje yararwaye akaduhamagara akatubaza uko twabyutse, haba nimugoroba akaduhamagara akatubaza uko twabyutse. Raheli ubwo bushuti bwe burageraho bugera no kuri Espoir, ngo uyu nawe ni umuhamya. Yigeze haza aba mu wanje, bari bagarutse basuye Musasa, yabaye mu wanje. Espoir yazaga hano kubera ubwo bushuti bwanje na nyina no kubana neza, yazaga bana Bujumbura akagenda akadusanga Muyinga ngo aje kutureba uyu mwana w'uruhinja. Kristo kandi w'umunyabwenge nuko kugira amagambo make. Iyo umuntu ari umukristo kandi uri umunyabwenge uzugira amagambo make ukamenya kubana n'abandi bantu. Raheli yamuhamije imbere y'Imana n'imbere y'abakozi b'Imana. Twaramuyoboye kuba tuvuze tumuyoboye, nta jambo na rimwe nigeze numva riba kuri Raheli. Kuno munsi adusize ari twari tugeze aha, akaba ari utubanziriza, turababaye ariko nta kundi twabira kuko Imana yaturusha amaboko iramujana. Raheli nagende aruhuke, Imana imwakire mu bayo, ariko twarababaye nta jambo na rimwe tugiye tubona kuri Raheli kugeza iyi minsi muvuze babaye hano. Nta munsi iriyinga nyine aza kurangiza niho tutavuganye na Raheli. Twari dusuye umwanya natwe turi masengesho, sinafashe telefone, niwo munsi gusa tutavuganye na Raheli, ariko indi minsi twaraga tuvugana akatubaza uko twabyutse, tukamubaza uko mukecuru yabyutse. Raheli yari inshuti, Raheli yari umukristo, Raheli yari umuvandimwe, yari inshuti yanjye. Raheli nagende Imana imwakire mu bayo. Arakoze muzehe, avuye kuvuga neza, vuza ibigwi bya mukecuru. Nanone reka tubandanye kandi turakorera ku mwanya. Reka nanone tuhamagare umwishwa wa muzehe, muzehe Kadume, naze aze gukurikirana na famiye y'amahirwe. Wenda akavuga tuyise umwana wanje yanakubona ikosa ndakubwire ukaguma ukagendera muri ya makosa wowe utazi, ariko mama kwica kintu ntabwo yigeze agikora. Ambera umubyeyi mwiza, yakosa akakanda kamwe atakakantu agakoze ukutariko gakora uku nguku. Ndamushimira, yambereye umubyeyi mwiza. Hari igihe Yesu ashimwe, buri munsi biragoye cyane, ariko kandi muratwihanganira. Mama kuba ni munini muri njyewe, nkuko banabivuze ni munini mu muryango wa papa, ariko kubera ko ari Imana ari umugenga w'ibihe, yaramutwaye natwe tuzamusanga mu bwami bw'ijuru. Mama kuba tumwifurije iruhuko ridashira. Shimwe natwe dushimira Imana kuko tugejeje kuri uyu munsi mukuru wa mubyara wacu wa Raheli. Dushimira Imana kuko uyu munsi natwe twawugezeho, Imana nishimwe. Ubundi uyu mubyara wacu jewe nyamumenye vuba cyane kuko bari batuye mu Rurambo, natwe dutuyira kuri Gatobwe. Igihe nyamubonye n'igihe yaraje ku bukwe bwa musaza wanje nibwo namubonye bwa mbere. Ngo sore mubona tugiye kukiriya hari iwabo i Musasa, ndetse kandi muboneraho. Naraharaye tuganira amagambo maremare cyane y'abavukana. Numva ni umuntu mwiza kandi w'amahoro kandi ukunda abantu. Imana nishimye. Ejo bundi ngo twumve ngo Raheli yarwaye, tugira ngo ni indwara bisanzwe kuko abandi barwara, ariko bukeye mu gitondo baratubwira ngo ararangije. Twaje dutabara twumva turababaye cyane.
tureba mukecuru aho amusize nuko ameze twumva agahinda ni kenshi cyane mu mitima yacu, ariko kubera ariko byagenze Imana yaturishije amaboko iramujana, uko niko byabonetse. Ariko mukomere mwihangane, uko Imana ifite ukwayo izarera mukecuru, kandi dore babyara bacu baracariho bazakomeza bamurere kuko Raheli yaramureze. Raheli yari umuntu mwiza cyane. Raheli yavugaga amagambo yiwe makeya kandi y'ubukirisito, kandi yari inyangamugayo. Jewe kuko nyamubonye Raheli yari inyangamugayo cyane. Kandi nukuri muzamureka abantu baza bahamya umuntu kuko aba ameze, tukaba duhamya umuntu uko atameze. Amagambo y'umuntu niyo azatuma umuntu bamuhamya ukwiwe uko yabaye hano mu isi. Kuko abantu benshi bamukumara gupfa bakaza babahamya uko batameze, ariko Raheli ko turamuhamya uko ameze nuko yaraturanye n'abantu. Urumva aba bantu bose ingene bamuhamije nuko Raheli niko yarameze. Raheli nagende neza, imirimo yose yakoreye iwacu mu basegege aribo bashunga, agasohoka kandi akongera akayikorera hano kwa Muyomba aza kurera mukecuru. Nukuri Raheli Imana imuheze iruhukiro ryiza. Raheli yakoze neza, nagende neza, natwe nitwizera tuzamusanga mu bwami bwo mu ijuru. Imana nishimwe. Yesu ashimwe. Biragoye kuvuga kuri uyu munsi ngo Yesu ashimwe, ariko kubera twamenye Imana dukwiriye kuvuga ngo Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Dushimiye Imana yuko tubaye kuri uyu munsi mukuru wa mwene data wadukuwemo. Uyu mwene data yari umuntu mukuru, kandi yari umuntu munini, kandi yari umuntu mugari. Uyu mwene data ntitwamufataga nk'umukobwa, ahubwo twamufataga nk'umuhungu, kuko yari inkingi nini mu muryango wacu. Yesu ashimwe. Uyu mwene data yakoze imirimo myinshi tutovuga muri aya masaha ngo tuyimare. Yari umujyanama wacu. Uyu mwene data yazaga atanga inama mu bari hano n'abatari hano, akayitangira kuri telefone, agakora ibintu byiza bidushimishije. Ubushize nabuze umubyeyi papa, ariko twese araduhuza kuri telefone, abari hano n'abari mu bindi bihugu twese turahura, baraza bari hafi, abatari hafi batanga ubushobozi bwabo, dukorera data umunsi mukuru wiwe wa nyuma, ari uyu mwene data waduhuje twese. Rero twabuze umuntu mukuru mu muryango wacu, yaradufitiye akamaro, yaragihaye akora byinshi, ariko Imana yamukunze kuturusha, kandi imbuto yeze izisarurwa. Bwana asifiwe. Numvishije uko bamuhamije, tugiye kumuvuga mwovuga ngo nuko ari uwacu, ariko icyo nashimye Imana nuko abambere bamuvuze, iyo ari twebwe tujya kubanza mwavugaga ngo none ngo ko turamushimagiza ngo yuko ari uwacu. Ariko ndashimye Imana yuko abambere aribo bamuvuze neza, natwe tukaba tumuvuze nta gasembwa, nta muntu wabivuga Raheli ngo se ngo yagiye yavuze. Ntaco yavugaga, kuko yari umukiranutsi w'Imana, yazamuwe mu ijuru, ari mu buturo bwo mu ijuru. Raheli tumwifurije umuzuko w'abera. Murakoze. Biragoye kuko mwakomeje mubyumva babivuga. Raheli kumuvuga nta wabona aho ahera, kuko biragoye. Raheli ni mugari, ni munini muri twebwe, ni nkaho bisa n'ibigoye. Jewe nabuze aho mpera. Namenye ubwenge mbana na Raheli. Raheli ni nkawe wandeze, nubwo bavuze ngo turumva umukwe avuga, jewe ntabwo ndi umukwe. Raheli ni mubyara wanje,
n'umwana wa Muyomba, akaba na muramu wanje, ni mukuru wa madame. Nuko niko tuvukana na Raheli. Menye ubwenge, namenye ubwenge. Data yarapfuye ngenda kwa ba Muyomba, niho namenye ubwenge, menye ubwenge kugira ngo menye ubwenge. Namenye ubwenge mbana na Raheli. Nukuvuga ngo Raheli niwe wandeze, niwe namenye kuva mbere mu bantu basenga urukerera kurya batangiye babivuga. Menye umuntu uja gusenga mu rukerera bwa mbere, wa mbere namenye ni Raheli. Njewe menye ubwenge, umuntu uja gusenga mu rukerera, uja gusenga ry'amasengesho mwavuze, umuntu namenye wa mbere ni Raheli. Raheli niwe namenye asenga Imana. Nukuvuga ngo ubuzima bwa Raheli utekereze ukundi mwamubona ko nshaje, ukundagira ngo ukuye bari abasaza bamaze kuvuga inyuma yabo, ndagira ngo nijewe musaza uri inyuma. Menye ubwenge, nasanze Raheli aba mu cyumba cy'amahombe. Yazaga mzusa ngo nimzuke nje kumuvugiriza ingoma y'urukerere, ngo nimzuke nje kumuvugiriza ingoma akaririmba. Yakundaga indirimbo ivuga ngo sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima. Ndagira ngo niko namwe murabizi. Menye iyo ndirimbo nayimenyeye kuri Raheli. Menye indirimbo za Okovu nzikuririmba nuko nshaje, ariko indirimbo zose namenye za Okovu no gushimisha nazigiye kuri Raheli. Raheli niwe wanigishije gusenga, niwe narebeyeho, niwe wa mbere nabo narebeyeho. Bombi ndavuga mu rubyiruko, bombi n'umusaza bazaga baje gusenga urukerera, bombi na se iwacu mu ngoma. Abandi bakabona kuza, abandi nimba iyo basibaga, ariko abo bombi ntibasibaga, Raheli bombi na se. Abandi bazaga baza kuza bagasanga bombi indirimbo bazaga batangiriraho yari iyo ngiyo. Nukuvuga ngo nabanye na Raheli ubuzima bwose guhera ico gihe kugeza uyu munsi. Nabanye na Raheli mu buzima bwose. Nukuvuga ngo Raheli ubuzima bwiwe bwose yari Imana. Mu buzima bwe bwose nukuvuga ngo ubuzima bwa Raheli habaga Imana, hari hatuye mu Imana. Raheli niwe wa mbere naboneyeho gutanga icyacumi mu ikanisa. Akamahaguruka akavuga ngo atanze igitungo. Pese bigenze gute? Twasohoka twatahaga mu rugo kuko niho nabaga, niyo narinduye. Raheli biriya ni biki wavuze? Ati iriya ni sadaka, niko biza bigenda, iriya ni sadaka y'Imana. Aho intama cyangwa ihene izonja ku Mana gute? Benuko nshatse kuvuga kuko Raheli ubuzima bwiwe yamenye Imana kera. Niwe namenyeyeho gutanga isadaka, niwe numviyeho gutanga isadaka y'igitungwa. Kugeza igihe muri 86 cyangwa na 4 nimba ntibutse neza, Raheli niwe wazaga usuzuma ibitungwa by'ikanisa, akansohora. Twaje gusuzuma ibitungwa, bagiraga ibitungwa byinshi, baje gusuzuma ibitungwa agasobanura akambwira ngo iki ni igitungwa cy'ikanisa, ngo iki ni igitungwa cy'ikanisa, ngo iki ni igitungwa cy'ikanisa. Ibitungwa bigera 100. Se yagiraga intama nyinshi, ariko agasobanura akavuga ngo izi ni iz'ikanisa, izi ni iziwe, izi ni iziwe. Nukuvuga ngo Raheli yamenye ekonomi kuva kera. Raheli twari tumufashe nk'umukobwa, biragenda bigera igihe aja mu bahayashunga arashakwa ngo ashikiriya. Ekonomi yiwe ntiyasigaye hasi, yarakomeje kuko yari afite ubwenge busa n'ubw'abagabo. Arakomeza ubwo kugeza asubiye no kugaruka n'ubu. Raheli yari umugabo, ni nkako twari tumufashe. Yatugiraga inama nk'umugabo, yatugiraga inama nka mukuru wacu, ari twese, ari basaza biwe bariya muhaye mubona uriya warayuje n'abandi. Raheli yazaga akatugira inama nk'umuntu w'umugabo. Njewe yaranankundaga cyane nazaga ngira gutya, numva telefone yari hakurya, kumva Raheli arampamagaye akambaza amakuru ayariyo yose agomba kubaza uwo bavukana. Rero mu buzima bwa Raheli, ubuzima bwiwe nshatse kuvuga ko ubuzima bwa Raheli ari Imana. Ubuzima bwiwe bwose ikintu Raheli yazaga zirikana cyambere ni ugusenga Imana, no kwita ku Mana,
nka kuriya bariya basaza babivuze. Mwumvise kuko yaguye na hano mu marembo, nubwo yaje gucikanira hariya mu bitaro, ariko urupfu rwa Raheli rwari hano. Yavuye mu nzu ari muzima. Jewe nariri ya ruguru twari twatabaye, twari kumwe na musaza we Sebagabo, twari twatabariye undi muvyeyi wari witavye Imana iri ya ruguru. Barampamagara ngo Raheli yarwaye. Telefone ya Sebagabo yari yazimye, ngo nimbwire Sebagabo ko Raheli yarwaye. Ndagenda mbwira Sebagabo, ndamubwira nti Raheli yarwaye, kandi bavuze ngo ameze nabi. Ariko namamubwira ngo yewe Raheli, kuvuga ngo Raheli yarwaye ari mu bitabo, agiye mu bitaro, Raheli arapfuye. Namye mubwira duhagararanye, mubwiye ngo barambwiye ngo Raheli yarwaye, namye mubwira ngo ni kubw'ibahati kugira ngo Raheli asubirabeho. Namye nikanga, numva burya hari ukuntu umuntu yikanga bikuzura ubugingo, bukuzura umubiri wawe. Namye nikanga, numva kuko Raheli ntawe uhari. Mbwira iwacu ni Raheli aragiye. Kandi igitangaza nuko agiye akadusigira mukecuru. Tubifata gutyo, turagaruka, turaza, twamye tugaruka, twari mu kirengo twaje kitararangira. Turaza twembi n'iwacu, tuza tuvugana n'abamurwajije ngo tuje kugera hano, turatandukana n'iwacu. Araza ngo agere mu muryango w'ibitaro, yumva baravuga ngo Raheli aracikanye. Yahise ampamagara arambwira ngo yewe Raheli aracikanye. Mbwira umugore, turaza turatabara. Ariko kuko sinzi uko nzandira cyane, ngira amarira menshi, ndagira ngo abantu benshi barabizi, ngira amarira menshi. Ariko naratangaye, sindarize kuko sinamenye impamvu nabuze ayo marira, sinamenye uko byagenze. Ariko nimba ari uko nahise numva ko Raheli agiye mu ijuru, Raheli atashobora kwiganyira, Raheli kuko numvaga nta kizuizi cya Raheli. Amarira yanje aragenda. Narize ejo niho narize, ngeze ku kibuga cy'indege tugiye gutega iwacu, niho narize ndarira amarira, nari kurira na kabiri nayarize ejo. Numva Imana ishimwe kuko Raheli yagiye mu ijuru. Raheli yari umukiranutsi, abantu bose. Rero njewe reka nihereho nomera nka Raheli, nogira Nyagasani Imana ikampa umugisha yarahaye Raheli, navuga ngo Imana ishimwe, Raheli yagiye mu ijuru. Nukuvuga ngo Raheli Imana imwakire. Raheli adusize mu bibazo biriya muhaye mubona, ariko kuko Imana itazigenderwa inama, ntitwari kuyibwira ngo dufite abandi bagenda mbere ya Raheli. Ariko Raheli Imana kuko yamukunze yamujanye, dusigarana izindi ngorane twari dufite abantu bagoye, dufite abakecuru bamabukwe bombi bararwaye. Rero bose uko bari na abakecuru barwaye kandi bababaye, bageze kure, ntitubahararutse ngo bakwiriye kudusiga, ariko nibo bari bakwiriye kugenda mbere ya Raheli. Sinzi ico kibazo ko tuzogeza abapasiteri bakazogisengera, mukaza mutubwirira Imana, abagikomeye bakaza banza bakareka. Njyewe ndambwira ba data wacu hariya ngo banze bagende mbere yanje. Bariya basaza turi kumwe, nzambabwira ngo muzobanze muzogende muzamusenga Imana, muzogende mbere yanje. Si ngombwa ngo njyewe nzobatanga, kuko iwacu twagize impfu nyinshi zigoye zikomeye, ba data bagiye ari bato. Ariko nzambwira ba data hariya Revera Kanyabwasi, nzambwira ngo azobanza agende mbere yanje. Niko nzamubwira. Reka mvuge nitonde. Wavuze ngo ndavuga nk'umukwe, nongere mvuge nka muzara wanje. Rero Raheli yatubabaje. Mwabagabo mwe, mwabavyeyi mwe, abasore bari mwumve ko Raheli yatubabaje. Raheli yatubabaje, twababaye tugera kure. Twababaye nararushe Imana. Bamaze kumujana muri morgue, twaragarutse dusigarana na Sebagabo n'abandi bavyeyi. Ariko ndababara Imana, mbaza Imana ngo ariko ku Imana noneho kwirareba ivyo yakoze, kandi ko niko kuri. Naravuze ngo si ku Imana Imana nono nitiye abapasiteri
hiriya mana noneho y'abapasiteri uko noneho kwirareba ibyo yakoze. Umubabaro nararanye muri iriya nzu, naraye nicaye, nari mperuka kwicara kera kugira ngo ndare nicaye buke, nari mbiheruka kera, ariko naricaye ejo bundi buracya kandi sinamenye ko bwakeye. Twicaranye na Sebaga, umwe yicara ku ntebe hakurya, undi yicara hakuno. Ndababara, numva ndababaye, umubiri wanje wose numva ko uhinduka ikinya. Ndavuga ngo ariko Imana yabonye ibyo yakoze. Imana ishimwe, rekaga mvuga byo kuko byarabaye kandi niko bimeze. Imana niko yabibonye. Uyu munsi biragoye kuvuga ngo niko uyu mubyeyi yavuze, kuvuga ngo Imana ishimwe twatakaje Raheli tugasigarana ababyeyi. Uyu afite ba nyina babiri, ni abarwayi bari mu nzu barwaye bababaye, bameze nk'uriya mukecuru muhaye mubona uri muriye nk'abo ngabo, kugira ngo umwe agende Raheli asigare. Ntimwumva ko byari byoroshye kandi tukaba tuvuga ngo Imana yakoze, ariko kuko imbaraga z'Imana zidateye hamwe n'izacu, Raheli yagiye, dusigaranye abarwayi kandi tuzobihanganira kuko ariko bimeze. Raheli yagiye yadusize, dusigaye tubabaye, ariko Imana niyizi umubabaro twasigaranye kandi nizawuhozaga. Niko Imana siko pastor, Imana izaduhoza aya marira, ejo bizoba byashize, dusubire mu buzima bundi busanzwe. Tubwire Imana ngo Mana ni we wa ejo, ni wewe none, ni wewe mu bibazo, ni wewe mu ngorane, ni wewe mu ndwara, ni wewe mu bikomeye. Tubwire Imana idufashe idutabare. Rero Raheli nagende yakoreye Imana, Raheli nagende yatugiriye neza, Raheli nagende yadukoreye izo yokadukoreye nk'umuvukanyi. Yarabidukoreye yatugiriye neza. Raheli yagiriye abantu bose batambuka neza. Raheli yazaga yishimira abayumbe, akishimira abayumbe ugatangara. Nibagiwe ijambo, Raheli niwe wa mbere numvanye ruga, niwe wa mbere naboneyeho kurira aririra Imana. Ejo baratubwiye ngo turavuga amasaha yose tushaka, kandi hano baza bageza 2:00. Raheli niwe wa mbere waririye Imana, mbona azaririra Imana, agasenga, yasenga Imana, akaririra Imana. Tuvuga Raheli, sinzi ko muhaye mwumva mu ndeke n'abandi baravuga, hari giye ariko ninjewe nta wundi, ninje mukwe, ninje mwishwa, ninje muramu wiwe, ko mwumva kuko kandi ko ndavuga nabi, nimba mbaye mvuga nabi reka ndeke. Rero Imana yakire Raheli, imushiraho yashize abakiranutsi bayo, natwe nitwizera Imana tuzamusanga. Murakoze. Murakoze cyane, mukomeze mwizere muzamusanga umubyeyi. Rero reka tugerageze guhina kandi amasaha aragiye, niyo mpamvu yatumye dutanga iki kiga kugira ngo dushime uyu munsi n'abafite amajambo bayatambutse, nukugira ngo abantu bareke kurambirwa, kugira ngo tutunganye urubanza mu buryo busukuye. Rero reka tuze kumva umwuzukuru we Pasiteri Mutunzi naze kuza aze gukurikirana na Venasi, hanyuma turaza kumenya ibikurikira kandi mukorere ku mwanya. Ntabwo tuvuga ibintu byinshi. Ijambo rya mbere dutanze mpore ku muryango wacu wa Gashunga mu nzu y'abasegege. Dutanze mpore ku muryango wacu wo mu Ngoma, aribo ba data nyine hariya ba Gedeo na Seba, hamwe na sogokuru hariya Espoire, data wacu. Nukuvuga ngo bakomeze bihangane, burya ibibazo bigenda bidushikira kandi bikadushikira igihe umuntu atateguye ikintu. Rero dutanze mpore cyane, mukomeze mwihangane, ibihe niko bimeze. Numishe mwe data Desire hariya bivuga ngo Imana yo kwicumuza, Imana ntago baza bayicumuza, Imana izikora iyo hageze. Nukuvuga ngo isaha y'umuntu yigeze ntushobora kwimira ikintu icyo ari cyo cyose.
uyu mubyeyi twarabanye cyane mu ngoma, jewe mvuka menya ubwenge, twasanze tubana n'uyu mubyeyi, bana ba data n'aba muzehe hariya bari babana na pasiteri ariwe washaje, ariwe ise wa Seba. Twarabanaga, uyu mukecuru yagiraga impanuro nziza cyane, kandi iyo burya wabanye n'umuntu mu muhana ni wowe uzumumenya cyane, ukamumenya indo n'indo, ukavuga ukuntu yari ameze. Ijambo rya mbere mvuga, ntabwo mvuga amagambo menshi, uyu mubyeyi yagiraga ubwenge bwinshi, yari umunyabwenge, ntabwo yari yarize amasomo menshi cyane, ariko yari umunyabwenge uzi gutahura. Hari igihe kimwe basaza biwe bagiye ku ishuri, bose bari bagiye kwiga, uyu mubyeyi yaza afata abungeri bareba inka, agafata umunyu akawuheza umwungeri, akaja kuhira inka, agahagara ku muvuri, inka akaziheza umunyu, akabona kuko iyo wahaye inka umunyu zubona zatoshetse. Ni ukuvuga ngo icyo gihe nawe yakoze muri icyo gihe, kandi agikoramwo basaza be badahari, akora ibintu nziza cyane. Bigeze aho ngaho twari birebire cyane, uyu mubyeyi yaje mu muryango wacu w'abasegege. Ni ukuvuga ngo amaze gushika mu muryango hariho byinshi yakoze cyane bikomeye. Yabaye mu Rubarati imyaka myinshi, abana n'umuryango neza, kandi hari ibintu byinshi yabashije gukora bikomeye cyane. Ejo bundi muri no minsi yashize twari ko tuganira kuntu tuzobasha gushingira hariya data wacu Espoire, turabiganira, numva afite igitekerezo ciza cyo kumushingira. Ejo bundi ngeze hano turagungura kandi turabiganira. Kuwa gatanu twaravuganye, urumva ko kwashaje kuwa mbere twaravuganye nk'amasaha agera nko muri 2 cyangwa se 3 tuvuga iryo jambo. Urumva kuko twari twegeranye cyane muri famiye, kubera kuko yari umubyeyi mwiza cyane watangaga impanuro. Bambwiye umuhungu wanje uba hano niwe wambwiye ku ishuri, ambwira ngo umukecuru ngo ararangije. Ese mukecuru ndene noho umbwiye ngo nyina wa Espoir, uzukuri birambabaza cyane, dutekereza byinshi, kandi utekereje birebire cyane ntacyo ushobora guhinduraho gikomeye. Rero uyu munsi tuvuga mukecuru wabashe kudusiga, yakoze imirimo myinshi mu muryango wa muzehe pasiteri washaje, yakoze byinshi mu muryango wacu w'abasegege, yakoze byinshi mu ikanisa. Mwagiye mwumva ibintu yagiye akora cyane, kubera kuko nje nari muto, ariko hari ibintu byinshi yagiye akora tutovuga uyu munsi ngo tubashe kubirangiza. Rero umubyeyi wacu twari tumukunze, bavuze agahinda dusigaranye na ka mukecuru. Ntabwo umuntu aza guranwa n'undi ngo batange uwundi, ni ukuvuga ngo niwe twari gutanga, kubera kuko hari hageze kuko ayo wari kugenda, ariko ntibyakunze. Niwe wabashe kuboneka mu muryango wacu, cyangwa se mu muryango wa pasiteri washaje, kugira ngo ari we ubasha kugenda. Ni ukuvuga ngo dutanze mpore cyane, mukomeze kwihangane. Ni ukuvuga ngo twizere Imana, tuzomusanga. Umubyeyi wacu yakoze neza, kandi yakoze mu gihe ciwe, kandi yakoze ibintu bikomeye cyane. Ijambo ryo kurangiza, ndagira ngo baradukurikirana abantu bari hanze, nihanganishije umuryango wa muzehe hariya uri hanze, mukuru wa Seba uri hanze, nihanganishije abantu biwacu bo mu ngoma, mukomere cyane. Nihanganishije ba data wacu nabo baba badukurikirana, nabo batabashije kuba kuri uyu munsi, kandi yari afite umuryango ukomeye cyane. Rero uyu munsi tuvuze kuko tumuhamya mubyeyi wacu kuko yakoze neza, kandi yakoreye umuryango, kandi yakoze ibintu bikomeye, kandi yarakiranutse mu bintu zose yari afite bikeya. Uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo tumwifurije iruhuko ridashira. Amen. Murakoze cyane. Murakoze gukoresha umwanya neza. Reka nanone twumve Venasi. Yesu ashimwe. Bavuze byinshi cyane kandi ntidutinda, ariko mu mashimwe yanje kuva nshitse hano na kabiri hari ibintu bagumye kuvuga hejuru ya mushiki wacu warahera. Imana ishimwe. Kuvuga Imana ishimwe ntiwikirize
biba bisa nkaho wasuzuguye kuko Imana itari ikora. Yesu ashimwe. Yego umukristo niko agomba kuba. Uvuze ngo Yesu ashimwe ugomba kwikiriza mu masegonde makeya. 271 turarimba ibitero bibiri, kandi aho niyo mashimwe yanje akubiye. Ababicoboye mudufashe kuririmba cyane. Ngiyi mikrofone mudufashe. buje abakijijwe bo mwisi bose bazamwitaba, abakoranirize mwijuru ubwazoza amazina yabe mu gitabo cy'ubugingo. Siko nzumvizi uwo munsi hazaza bafiriye muri we, bave mu bituro umucyo, bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo. Zaba mbari nanjye sinzabura ubwazoza amazina yabebo mu gitabo cy'ubugingo. Ko nzumvizi Yesu data bo amukorera ndacogora, mwizubundu n'urukundamvye mazi imirimo yo mwisa jampanimira nziza, aza mbamagara ngeze mw'ijuru ubwazoza hamagara amazina yawe mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya. Jewe ndarangije uko. Reka dushime Imana ku muteguro wayo yakoze bitavuye ku bana b'abantu. Yesu yabikoze nihimbazwa. Hari umuntu watubwiye twari nkukuka mu bibazo nkibi, ariko atari nkabena. Hazabi ikibazo kigusanga ahantu ukabura kugifata, ariko iyo ubonye inteko z'abantu bari imbere yawe ko baravuga ijambo bakarimba bagasenga, uzohumurizwa. Dushinye Imana kuko Imana izikora uko ishaka. Bwana sefi. Uwo mugara tubwiye ngo ni nka kujya ku murima ngo bazabihinga ibigori ngo uzugisha ushaka murima wawe. Ngo niko n'Imana izikora icyo ishaka, izikuramo inda ikagenda, hakagenda umusaza hakagenda umutongo. Rero kuri ibyo zose Imana izibikora nihimbazwa. Dushimiye Gerezo des Âmes, mwagize neza, muri ababyeyi beza. Kuva iki kuba kimaze kuba twasanze muri mu rugo nashitse na kabiri, biranezeza cyane. Kurya iyo ubonye ihumure rivuye mu ikanisa niryo humure nyakuri. Bwana sefiwe. Abandi baza kera bakarira kandi ntaco bimaze, ariko wumvise ijambo ry'Imana izari kuremesha ukamenye kuko ari ideni nawe usigaranye. Imana yo mu ijuru ibaze umugisha. Dushimiye abantu bo muri quartier atuyemo. Yeme ni gitangaza. Harandi wowe hantu ukabura uwo kwakira, ariko ikimaze kuba banye bavuga ngo ni mwakira amazu n'ibirimo byose. Sifa kwa Mungu. Ariko cyane
zatewe n'imirimo myiza y'uwo bari kubakorera. Iyo akora nabi twatinyaga gushika muri iriya nzu kuko imirimo yawe itari myiza kuri we. Sifa kwa Mungu. Ariko ikituma twisanzuye ahandi hose nuko yerekanye imirimo myiza muri quartier. Rero tuyisanze no mwitorero. Ubundi reka dushimire imiryango yombi kandi tubaheza mpore cyane. Niko bimeze mw'isi wacu. Umurinzi yavuze ngo uwo munsi hazazurwa abafiriye muri we. Amen. Ego ngo bave mu bituro nk'umucunguzi. Ariko ipambi iravuga ngo azoza hamagara, kuko guhamagara ntibazabahamagara batanditse, hazahamagarwa abanditswe, kandi ikihari ni twebwe tusigaye. Sifa kwa Mungu. Nimba tuzi ko muri cya gitabo tuzobamo. Icyo ni ikibazo canje, ni ikibazo cy'abakristo bose. Ngo se wa munsi Yesu naza guhamagara naje nzobamo. Ariko aravuga ngo hazazurwa abafiriye muri we. Rero dutanze mpore ku miryango yombi kandi mwihangane. Imana yo mu ijuru yagize neza. Shaka kuko niko no bivuga. N'inyamaboko ikora ibyo ishaka ku bana b'abantu. Ubundi dushimiye imiryango yacu hanze, bazabagira neza cyane umuryango wacu. Nukuri bazabakora batareba ku kintu, bazaba bava inyuma bagakora. Nimba bariko bumva tuzi ko mugira ubutwari, kandi saho nyine n'ahandi bazaba bugaragaza. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Dushimiye Imana yafashije mwene data mukuru wacu, ikaba yaguhaye inzira ugahuruka ukaza gusezera mushiki wacu bwanyu. Yari intwari, babyeyi, yari intwari. Ubutwari umuntu iyo ubonye abantu bose ko baramuvuga gutya, ariko ikintu cyantangaje cyatumye ndirimbiza nuko hari ijambo ngo yasigiye umwana wiwe, yaramubwiye ngo uzazirikane ibyo nakwigishije. Mana shimwe. Nama iyo ndirimbo mboneraje. Uwo munsi azazurwa bafiriye muri we ngo bave mu bituro nk'umucunguzi. Yesu ashimwe. Rero turarangije. Dushimiye abantu bose babaye hano kandi tukaba tubonye no mwanya. Imana nishimwe. Amen. Murakoze abavuye gushima. Mwihangane tugomba dusoze, kandi ni byiza nyine ko dusozera ku gihe kugira ngo tureke kurambirana. Hasigaye nibaza umuntu umwe, reka duhamagare Musengeneza we Bonke aze nawe ashime, agira icyo avuga, hanyuma tuze gutanga porogaramu y'ejo. Yesu ashimwe. Haleluya. Twese ni ugushima. Turashima Imana yuko ari izitegura ibintu kandi ikabishiza. Ikindi dushima Imana, turashima Imana yuko duteranya ahangaha tudateranyijwe n'amarira, ahubwo duteranyijwe n'amashimwe no kuvuga imirimo ya Shangazi. Ntabwo twovuga ngo bitsari giturumbuka ku Mana, kuko niyo yabikoze. Imana niyo yabiteguye, ibona ko ari ngombwa, ibona ko ari ukwiye. Ni imbuto yari yeze kandi hazasarurwa imbuto yeze. Rero kuba Shangazi yaragiye birasa n'ibyakanze abantu, kandi koko nyine ntibyoreka gukanga abantu. Ariko icyo dushima Imana nuko mu bihe ngibi iyo bibaye gutya abantu bazatangirira, iyo bahawe ijambo bazatangira n'ijambo ngo Yesu ashimwe. Turashima Imana yuko ariyo yateguye iki kintu, iragishitsa, ikigenza uko yo yabiteguye. Hanyuma ikindi nshima Imana, ndashima Imana yuko ibi bintu biba. Natekereje kuko Shangazi yarangije duhari, twari kumwe n'abandi nyine abanyamuryango, ngo warangize ntekereza kuri Espoir. Ariko icyo nshima Imana, ndashima Imana yuko izikora ikintu ngiki cyabaye, ariko mbere yo kugikora ikabanza igategura imitima y'abasigaye. Ndashima Imana yuko Espoir yakomeye. Espoir ni umuntu w'umugabo, yarakomeye, kandi cyane cyane si no gukomera. Ndashima Imana yuko Espoir yamenye Imana, ndibaza ko ariyo yamukomeje, wenda si ubugabo bwiwe bwamukomeje.
rero kuba shangazi yaragiye abasigaye mwihangane. Ikindi nshima Imana, ndashima Imana ku bakozi b'Imana badutabaye hariya nyine byabaye bahari, biratunezeza cyane. Abakozi b'Imana baha mu rusengero rwacu rwa Gereza des Âmes, Imana yo mu ijuru izabahe umugisha. Ndashima Imana n'abandi bose bahabaye nyine cagiye kijya kintu kiba, birasa n'ibyakomeje abantu kuvuga ngo kiriya kintu iyo kija kuba kuriya twebwe twenyine turi hariya ni nkaho byari kutubabaza, kuko nyine byari bimeze, isura byari bifite. Ariko haje abantu turabana badufata umugongo kuva wa munsi biba kugeza n'uyu munsi turi aha ngaha. Rero Imana yabiteguye ibyo byose turayishimye, kuko ntitwovuga ngo turayigaye, ni umuteguro wayo. Ahasigaye Imana iheze shangazi iruhuko ridashira. Murakoze. arakoze abavuye gutanga amashimwe n'intaheza umubyeyi. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ubundi kandi ni umubyeyi, ni munini, aba ni abakeya babashe kuvuga muri byinshi bihari, kuko titwobimara muri uyu mugoroba. Niyo mpamvu twatekereje kuko hagomba kugira abatambuka bakagira icyo bavuga, kugira ngo umunsi w'ejo tuzowutunganye neza udafite izindi mbogamizi. N'ubundi turabizi ko abagikeneye kuvuga ari benshi, ariko tuzogerageza n'ubundi gutambutsa bakeya bashoboka kugira ngo dutunganye urubanza. Rero reka tubahe porogaramu y'ejo mu gitondo, n'ubundi n'ikanisa naryo ngira ngo riraza kugira icyo ribabwira. Hanyuma porogaramu y'ejo mu gatondo saa moya kugeza saa 2 za mu gitondo tuzaja gufata umubiri wa nyakwigendera hariya ku bitaro kuri Bimelek. Saa 2 kugeza saa 3 tuzoba turi hano tuhaye dusezera umurambo. Ni ukuvuga ngo abantu benshi bazaza hano, niho tuzasezerera, bakeya bashobora kujya gufata umurambo hariya, hanyuma tukaza tugasezerera hano. Hanyuma andi maporogaramu maremare yuko gahunda zizagenda zikurikirana twarabyanditse, biri hano ku mbuga. Tuzagenda tubikurikiza, hariho n'ababijejwe bazagenda babikurikiza. Rero n'ishengero naryo rirabifitemo uruhare rwarwo kugira ngo ibi bikorwa bizatungane neza. Hasigaye Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Murakoze. Uhagarikiye nanone arashobora kuza nanone nawe agasoza. Murakoze. Barakoze abo mu muryango. Reka rero tugira dusoze, kuko abivuze ni ukuvuga kugera hano ku ishengero ni saa 2, sibyo? Ko hariya saa moya ni bakeya, abandi bose saa 2. Rero tuzohurire hano kugira ngo gushika saa 3 ibya hano mu ishengero bibe birarangiye, twerekeze ku mpanda, kuvuga hariya azoja muryango proche, kugira ngo abandi twese tuzoze duhurire hano saa 2 kugira ngo bizotume dukoresha umwanya neza. Abaririmbyi rero bacu muzobe mwahageze, cyane cyane korale Serafina Philadelphie, muzobe muri hano ayo masaha. Reka rero mbasabe muve hasi dusaba umubyeyi wacu Bishop aduhesha umugisha kugira ngo tuzosubire guhuresha. Mana turagushimiye kuko ijambo ryawe niko rivuga ngo mu bibaho byose duhore dushima, nibyo bitubereye twebwe abari muri Kristo Yesu. Uyu mwanya wategujwe nawe tubayemo dushima kubera uwadusize n'imirimo yiwe imaze kuvugwa mike n'iyindi batavuze, yose babivuze neza ko ubuzima bwiwe bwose bwari muri Kristo Yesu. Nibyo yakoraga byose byari iby'Imana, uhereye mu masengesho ya mu gitondo n'ibindi bikorwa byinshi. Rero turahumurije aba bantu bose, imitima yabo ituze, bitse umutima mu nda, bamenye ko yamuhamagaye, yashimye imirimo yiwe kandi ko yagiye imukurikiye,
aho yagiye niho imirimo yiwe iri, azoyiratana kuri wa munsi ubwo impanda y'imperuka izovuga. Rero aba bose bari baje hano, turabasabira umugisha w'Imana kujana nabo mu miryango yabo. Ejo ukazobana natwe n'umunsi ugoye, n'umunsi wo gusezera bwa nyuma umubiri wiwe, n'umunsi tuzotangira kare mu gitondo kugeza tusoje. Uzobane natwe, uzojene natwe iyo tuzoja ku mpanda, usurugarukane natwe. Amajambo yose azovugwa n'indirimbo zizoririmba zizohumuriza imitima y'abantu, n'amajambo yose azohumuriza imitima yabo. Urakoze Mana kuko ugiye kugumana natwe muri ibi byose kandi ugahumuriza abantu bose, mu izina rya Yesu, amen.